Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi bon nyi shinˉ nyi teˇ nyi G'uiˬsha hk'a dehꞈ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ oˉ k'oˍ pui leh bon lawˬ chiˇ mvuh g'a piˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ miˬ ha pa 5 nyi, shinˉ nyi, suhˍ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 8 te leh 11 hk'a gaˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 8 te leh 11. Shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ, daꞈ kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ g'a dawˇ nawˇ ve yoˬ. Nawˬ kanˉ te caˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hkawꞈ nyi cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, suhˍ nyi teˇ nyi lehˬ, daꞈ kehˬ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ leh nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, nawˬ ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma teˇ hpaˍ, nawˬ ve ciˇ caꞈ leh nawˬ geh chehˇ taˍ ve hkehˉ chaw teˇ hpaˍ, teꞈ chiˉ kanˇ maˇ g'a te. Awˬ lawn k'o, awˬ nyi chi ve hkawꞈ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ miˬguiˬ mvuhˇ naw laˇ tsuhˇ uiˍ leh, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ peuˬ leh, suhˍ nyi teˇ nyi htaˇ g'aˇ jehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ lehˬ awˬ nyi chi ve teˇ nyi htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ leh daꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Bon g'a ve awˬ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ lo ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ ve awˬ naˇ teˇ hkui teˇ hkui, naˆ tsuhˇ gu ve awˬ lawn te g'a k'ai ve hk'a shuˍ, chi hk'awꞈ hpawˇ lo kaꞈ, lehˬ ponˬ laˬ ve teˇ ha pa awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a k'ai taˉ ve cawˬ ve yoˬ. Maˇ miˬ lo te leh, Htaiˇ paˉ lo k'awꞈ loꞈ e leh k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ hpehꞈ la ve mvuhˇ hpeuꞈ la ve htaꞈ pa taw, lehˬ ngaˬ hui k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh g'uiˬ laˇ ve teˇ maˬ cawˬ ve. Htaꞈ ma pa taw ve k'o, Ceˇ maiˬ lo yaꞈ e tuˬ awˬ pon mvuhˇ hpeuꞈ laˇ-oˬ le, shehˆ naˍ liꞈ awˇ naˍ liꞈ gaˬ la-oˬ. Ceˇ maiˬ lo yaꞈ e ve mvuhˇ hpeuꞈ laˇ-oˬ law, gaˬ-oˬ hehˉ leh-a k'oˆ piˇ leh g'uiˬ laˇ ve k'o, htaꞈ ma pa taw le k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ-oˬ, mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ k'oˆ ve maˇ cawˬ le. Taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ maˇ cawˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'ai hpehꞈ ve laˬ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ law le. Teˇ hkui tiˉ chehˇ-a ve mvuhˇmiˬ-oˬ, Htaiˇ miˬ gaˬ ve, maˇ mvuhˇmiˬ-oˬ chehˇ ve yoˬ law k'o, awˬ hk'aw leh mvuhˇ hpeuꞈ a laˇ k'o k'ai maˇ hpehꞈ laˬ maˇ hpehꞈ-oˬ le. Venˇ teˇ hpaˍ k'o kaꞈ yehˬ miˉ k'awꞈ hoˆ e ve cawˬ ve, awˬ mvuhˇ hpeuꞈ k'o mehˆ maˇ mawˬ ve k'ai maˇ hpehꞈ laˬ maˇ hpehꞈ ve, yaꞈ taw leh awˬ g'euˆ cawˬ ve taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ teˇ g'aˇ te toˇ ve awˬ yeˇ nawˬ e htaˇ, miˬ tcuhˉ a ceh hkanˍ leh Htaiˇ miˬ paˉ k'ai-a kaꞈ oˇ kaˬ lo chi hk'e dawˇ ve, taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ maˇ cawˬ le. Hk'aˬ htaˆ k'ai kaꞈ gaˬ ve, taˇ hkuiˇ k'ai kaꞈ hpehꞈ ve, taˇ vaˇ k'ai kaꞈ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ le. Taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ kaꞈ k'ai hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, hk'aˬ hk'e ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ le k'o, taˇ hkuiˇ kaꞈ taˇ vaˇ kaꞈ kanˉ te ve, mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ g'aꞈ hk'a shuˍ-ehˍ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ taw mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ g'aꞈ hk'a shuˍ-ehˍ hpehꞈ, mvuhˇ hpeuꞈ g'aꞈ chaw heuˆ ve, mvuhˇ hpeuꞈ g'aꞈ mawˇ hawˇ ve, mvuhˇ hpeuꞈ g'aꞈ kanˉ te ve, mvuhˇ hpeuꞈ g'aꞈ k'ai kuiˬ la kuiˬ cawˬ ve, mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ hk'a shuˍ shuˍ-ehˍ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˉ te ve awˬ yanˇ kaꞈ oˇ hk'e k'awꞈ hpehꞈ la ve, awˬ yanˇ naˍ liꞈ cuˇ leh kanˉ te ve teˇ hpaˍ k'o, jehˇ yaˇ maˇ cawˬ, zuhꞈ yaˇ maˇ cawˬ le. Chi pa taw kanˉ te loˆ loˆ hpehꞈ ve le. Zuhꞈ yaˇ jehˇ yaˇ k'o maˇ cawˬ leh kanˉ te loˆ loˆ hpehꞈ ve. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ piˇ tuˬ k'oˆ ve chi ve kaꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ pon k'o haˍ la ve, shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ le, hehˆ paˍ teˇ hpaˍ, kawˇ lawˇ teˇ hpaˍ, htaiˇ chaw teˇ hpaˍ, lawˇ paˇ teˇ hpaˍ, paw leˬ teˇ hpaˍ geh g'a te ve chaw k'o, yawˇ hui G'uiˬsha maˇ shiˍ. Hehˆ paˍ miˇ lo chehˇ ve kaꞈ shinˉ nyi kaꞈ kanˉ g'a te ve k'oˆ ve, htaiˇ miˬ chehˇ kaꞈ shinˉ nyi kaꞈ kanˉ g'a te ve k'oˆ ve, jehˇ yaˇ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ naˍ riˍ chi awˬ hpu hpu g'a ve pa taw, jehˇ yaˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ kanˉ te ve awˬ yanˇ htaˇ shinˉ nyi kaꞈ jehˇ yaˇ maˇ cawˬ e leh kanˉ te chehˇ ve venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Maˇ jehˇ hpehꞈ ve pa taw maˇ g'a jehˇ ve cawˬ ve, jehˇ k'o hpu maˇ g'a ve pa taw maˇ jehˇ leh kanˉ g'a hteꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ bon awˬ shinˉ k'oˆ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, shinˉ nyi teˇ nyi kanˉ te ve htaꞈ pa taw g'a ve maˇ heˆ k'oˆ ve teˇ maˬ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ceˇ maiˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a viˉ ma teˇ g'aˇ htaꞈ naꞈ uˉ g'a te daꞈ ve yawˇ k'oˆ maˍ laˇ ve, Oˇ, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha hk'aw maˇ ha lehˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, teˇ nyi le le hpu g'a ve pa taw, shinˉ nyi kaꞈ kanˉ maˇ te k'o hpu maˇ g'a. Teˇ shinˉ yaꞈ nyi shinˉ nyi kanˉ maˇ te k'o, yaꞈ nyi awˬ pon shonˇ ve yoˬ ceh tiˉ dawˇ taˉ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ na G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw ha lehˬ leh nyi ma pfuhˇ leh k'awꞈ te laˬ htaˇ, shinˉ nyi teˇ nyi maˇ te-a ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, teꞈ chiˉ kaꞈ heuˆ kuiˬ naˬ kuiˬ maˇ cawˬ law k'oˆ ve, teˇ nyi te leh hkawꞈ nyi hk'a gaˬ te ve chi awˬ lawꞈ ve, shinˉ nyi teˇ nyi maˇ te kaꞈ lawꞈ ve, shinˉ nyi teˇ nyi te-a kaꞈ chi hk'e ceh yoˬ, maˇ te kaꞈ chi hk'e ceh yoˬ k'oˆ ve, shinˉ nyi teˇ nyi kanˉ ca te leh nawˬ g'a-o dawˇ ve chi, a hk'e le yoˬ awˬ bon maˇ cawˬ. Hkawꞈ nyi hk'a gaˬ nawˬ kanˉ te leh g'a ve chi, shinˉ nyi awˬ pon kaꞈ lawꞈ-a ve Oˇ ve htaꞈ shiˍ laˇ htaˇ, oˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ daꞈ jaˇ law. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'e, shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ, Daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve, nawˬ g'a g'a jehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui ve, ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ taˍ ve awˬ nyi nawˬ hui a shaꞈ hu tuˬ kanˉ te maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na law tehꞈ k'oˆ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ taˉ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Tawˆ k'ai ve ka naˉ ve 20, ka naˉ 8 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ piˇ htaˇ, shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi tehꞈ nawˬ g'a dawˇ nawˇ ve, nawˬ hui kanˉ te tuˬ ve suh hkawꞈ nyi cawˬ ve, shinˉ nyi teˇ nyi ngaˬ awˬ to kaꞈ g'aˇ jehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve chi pa taw nawˬ hui g'a g'a jehˇ ve, nawˬ hui kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma kaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ g'a te g'a jehˇ ve, jehˇ baˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ, G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai tuˬ bon caˇ lawˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teh taˍ laˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve lehˬ, yaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve aꞈ, teˇ shiˉ hk'awꞈ lawˉ peu teˇ nyi chi aꞈ shinˉ nyi shawˍ leh ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ yanˇ piˇ tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ maˇ fuiˍ leh kanˉ te chehˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ a kaꞈ, shinˉ nyi k'oˆ ve chi maˇ fuiˍ leh maˇ hpehꞈ. Shinˉ nyi k'oˆ ve chi shinˉ nyi yoˬ tehꞈ hk'a leh shawˍ teh taˍ leh, awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ leh hk'a peu-eˬ jehˇ baˬ le. Caꞈ mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hkeh caꞈ hoˆ teh-oˬ ve hk'e le, yaꞈ nyi teˇ nyi lehˬ ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon kanˉ te ve g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon dawˇ nyi ve hk'a peu-eˬ oˉ nawˬ nehˆ nyi ma hk'a peu-eˬ g'a caꞈ hoˆ teh ve hk'e le, hoˆ teh a loˍ jehˇ baˬ taˍ loˍ teꞈ chiˉ taˇ te. Ngaˬ hui ve nyi ma co ha G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw lo bon yehˬ k'ai leh bon hkawˇ na leh, G'uiˬsha ve chaw htaꞈ awˬ chawˇ te leh co ha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui tuˬ, yaꞈ nyi htaꞈ maˇ jehˇ tuˬ, bon yehˬ maˇ k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ veh maˇ jaw k'ai g'a ve ceh, shinˉ nyi htaꞈ ngaˬ hui g'a jehˇ tuˬ ve leh, shinˉ nyi htaˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ k'ai tuˬ ve htaꞈ te maˇ la, te maˇ g'a. Teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le, kanˉ maˇ jaˇ. Shinˉ nyi kaꞈ kanˉ maˇ jaˇ. Shinˉ nyi teˇ nyi maˇ te k'o, shinˉ nyi teˇ nyi kanˉ hpoˆ-e ve jeˬ chai ve tehꞈ dawˇ chehˇ ve le. Ca caˇ g'aꞈ caˇ ve kaꞈ, shinˉ nyi teˇ nyi maˇ te k'o, shinˉ nyi teˇ nyi awˬ pon maˇ g'a k'o, caˇ maˇ lawꞈ ve tehꞈ dawˇ chehˇ ve. Yaꞈ nyi g'a ve, yaꞈ nyi caˇ lawꞈ ve, shawˉ pawˍ g'a ve kaꞈ, teˇ nyi pon teˇ nyi caˇ lawꞈ-a ve awˬ yanˇ htaˇ, shinˉ nyi teˇ nyi maˇ te-a ve kaꞈ, caˇ lawꞈ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ-a ve htaꞈ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha ve chaw shiˍ cawˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ-a ve, kanˉ maˇ jaˇ leh yehˬ k'a kanˉ te tuˬ loˍ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ te tuˬ loˍ ve pa taw, awˬ yanˇ piˇ maˇ g'a leh bon yehˬ maˇ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon maˇ g'a. Kanˉ maˇ jaˇ leh bon yehˬ maˇ k'ai ve chaw cawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, bon maˍ paˍ saˍ laꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve, chi teˇ shiˉ ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ maˍ tuˬ ceˇ, saˍ laꞈ ma chi ve maˍ tuˬ ceˇ maˇ dawˇ cawˇ. Yawˇ bon maˍ laˇ k'o zuhˬ jaˇ, yawˇ bon maˍ laˇ k'o zuhꞈ muiˉ k'ai ve, yawˇ bon maˍ laˇ k'o aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve naˬ kaꞈ maˇ shiˍ. Maˇ na g'a k'oˆ leh, nawˬ nyi ma maˇ pfuhˇ ve aꞈ te leh nawˬ maˇ na g'a ve aꞈ, nawˬ saˍ laꞈ ma venˇbaˆ taˍ leh nawˬ bon yehˬ maˇ k'ai ve, pa sheˇ kuiˬ chi hk'e cawˬ la ve chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, bon yehˬ k'ai yoˬ te ve teˇ hkui awˬ chawˇ paˆ laˬ laˇ ve, hkehˉ chaw laˬ laˇ ve, hkehˉ chaw haꞈ yuˬ cawˇ ve pa taw, hkehˉ chaw haꞈ yuˬ leh bon yehˬ maˇ k'ai ve cawˇ-a. Daꞈ hk'a leh te nawˬ aˉ hk'aw laˬ ve hkehˉ chaw nawˬ ve G'uiˬsha yoˬ. Nawˬ aꞈ kehˉ uiˍ ve, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve chaw leh yoˬ. Yawˇ awˬ pon nawˬ awˬ yanˇ piˇ ve leh G'uiˬsha awˬ pon nawˬ awˬ yanˇ maˇ piˇ k'o, nawˬ ve hkehˉ chaw leh nawˬ ve G'uiˬsha yoˬ. Oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ oˉ k'oˍ pui, bon yehˬ taˇ laˬ. Hkehˉ chaw G'uiˬsha maˇ heˆ ve yoˬ. Ngaˬ bon yehˬ k'ai shaˍ mehˍ, ngaˬ bon yehˬ g'a k'ai tuˬ ve mehˍ, aˉ hk'aw chehˇ k'o chehˇ laˇ mehˆ k'o, 12 naˍ riˍ hk'awꞈ nawˉ-ehˍ 1 naˍ riˍ htaˇ laꞈ oˇ hk'e mehˆ k'o ngaˬ bon yehˬ k'ai cawˇ ve. Nawˬ k'oˆ piˇ hpehꞈ ve, nawˬ G'uiˬsha naˍ baꞈ teˇ teh. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hkehˉ chaw-a chaw hkawˇ shiˍ puiˉ ve te hkehˉ chaw naˍ baꞈ teˇ teh ve G'uiˬsha teˇ maˇ teh ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve awˬ bon maˇ g'a. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, bon kaˇ shiˉ kaˇ, nyi ma maˇ pfuhˇ, awˬ chawˇ awˬ paˆ leh cawˬ k'ai tuˬ oˇ k'ai tuˬ ve shaˍ bawˆ g'aˇ hkaˇ ve chi ve oˇ ve law ceh tiˉ, nawˬ nyi ma hk'aw cawˬ ve, nawˬ nyi ma oˉ nawˬ nehˆ hk'aw G'uiˬsha caˉ daꞈ ve tawˇ hkawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ bon yehˬ k'ai bawˬ ve. Oˇ k'o, ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o, yaꞈ nyi online awˬ co-e hpehꞈ ve online k'oˆ ve chaw, awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'oˆ leh, ma mvuhˇmiˬ k'oˆ a le, 10 naˍ riˍ ma ve 10 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ ve k'o 11 naˍ riˍ hk'e yoˬ naˉ gaˬ laˇ k'o, mvuhˇ chi tuˬ nawˇ hpawˇ kaꞈ le bon lawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ pawˆ tiˉ hpehˇ taˆ laˇ-oˬ ve mehˍ k'o, oˇ ve ceh nyi bon yehˬ hk'aw mui-a ve hk'e yoˬ k'oˆ leh online awˬ co-e hpehꞈ online hk'oˆ ceh bon lawˬ-a k'oˆ leh aˉ hk'aw chehˇ ve chaw bawˬ teˇ moˍ pa sheˍ kuiˬ teˇ maˬ cawˬ la ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'a leh, ngaˬ hui ve bon yehˬ chi hk'aw yawˇ te ve รายการ teˇ hpaˍ naˉ, အစီအစဉ် program teˇ hpaˍ chi a nyi ma maˇ tu awˬ g'aˇ maˇ g'a, bawˬ jaˇ, zuhꞈ muiˉ jo jaˇ k'oˆ ve, shu te ve hk'aw nawˬ maˇ paˇ paˇ-e te leh shu te ve htaꞈ nawˬ hpehꞈ ca hpehꞈ bawˬ ve pa taw bon yehˬ maˇ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ. Liꞈ suhˍ maˬ teˇ maˬ k'o, awˬ hoˉ naꞈ maˇ cawˇ ve saˍ laꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve, ka ma ka maˇ dawˇ cawˇ ve, paˍ htaꞈ oˇ kaꞈ htaꞈ te paˍ maˇ dawˇ cawˇ ve, awˬ hoˉ naꞈ teˇ hpaˍ chi hpaˇ oˇ ma maˇ nyi gaˇ maˇ na gaˇ k'oˆ leh bon yehˬ maˇ k'ai ve chaw. Awˬ hk'oˆ kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ daꞈ le k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo yawˇ k'ai tuˬ pon yawˇ awˬ pon hk'a dehꞈ maˇ hpehꞈ sha nyi ma hk'aw, yawˇ te yaꞈ ve, yawˇ te hpiˉ a ve, yawˇ ca k'oˆ a ve, maˇ heˆ heˆ ca k'oˆ a ve pa taw shu maˇ k'oˆ, shu maˇ heˆ heˆ, shu aꞈ maˇ heˆ heˆ ca k'oˆ a pa taw shu maˇ mehˆ hpfuhˇ maˇ mawˬ haˆ ve, awˬ hoˉ naˬ shaˍ laꞈ venˇbaˆ ca taˍ ve pa taw shu geh maˇ tawˆ maw haˆ ve, te yaꞈ ve venˇbaˆ pa taw shu maˇ tawˆ maw haˆ ve teˇ hpaˍ bon yehˬ maˇ k'ai. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, awˬ yanˇ maˇ lawˬ, awˬ yanˇ maˇ g'a bon yehˬ k'o, teˇ naˍ riˍ nyiˇ naˍ riˍ mo ve, teˇ nyiˇ naˍ riˍ k'oˆ ve chaw awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, awˬ yanˇ maˇ g'a pa taw maˇ k'ai k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha awˬ teˇ kaˬ le le chehˇ ve ne, aˉ hk'aw kaꞈ G'uiˬsha chehˇ ve yehˬ, hk'aw kaꞈ G'uiˬsha chehˇ ve yehˬ, oˇ bon yehˬ oˇ teˇ maˬ kaꞈ G'uiˬsha chehˇ ve yehˬ, hk'aˬ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ca ve yoˬ, G'uiˬsha teˇ kaˬ le le chehˇ a ve bon yehˬ k'ai tuˬ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ ve, pa sheˍ hkawˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve, venˇbaˆ taˍ hkawˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve, bon yehˬ k'ai bawˬ leh k'oˆ ve tawˇ hkawˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve, nawˬ k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ geh k'awꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ. Nawˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ maˇ cawˇ a ve, nawˬ hpiˇ a ve, yaꞈ a ve kaꞈ nawˬ bon yehˬ maˇ k'ai leh chi hk'e ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ k'o, k'awꞈ caˉ leh yaꞈ k'ai tuˬ ve, k'awꞈ caˉ leh luˬ k'ai tuˬ ve, k'awꞈ caˉ leh vuiˇ k'ai tuˬ ve, k'awꞈ caˉ leh kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ geh loꞈ e ve k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ tuˬ sheˍ ve, te haˆ ve chaw teˇ hpaˍ aˉ hk'aw hk'a leh chehˇ a taꞈ le. G'uiˬsha geh maˇ k'ai k'o, G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ laˇ k'o, G'uiˬsha k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve kaꞈ yaˇ ve mehˍ. Shaˍ tiꞈ te sheˍ tehꞈ awˬ g'aˇ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve shinˉ nyi teˇ nyi htaˇ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ yawˆ yan tuˬ awˬ pon k'oˆ taˍ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui taˍ uiˍ yawˆ yan tuˬ loˍ ve k'o, yaꞈ sheh htaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi awˬ bon yehˬ maˇ k'ai tuˬ pa sheˍ tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. K'o k'o, bon yehˬ k'ai k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a tuˬ ve le. Awˬ yanˇ chi ma ma shonˇ ve aˬ, teˇ nyi nyi shonˇ a ve aˬ, aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a tuˬ ve le. Teˇ maˬ, nawˬ ve nyi ma dawˇ sha gawˬ lehˬ cawˬ la tuˬ ve, nawˬ ve hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ ve, nawˬ ve nyi ma hk'aw ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'ai G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha keu paˇ lo teh haˉ piˇ-oˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw loꞈ la ve, nawˬ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo teˇ shiˆ hkawˇ zuhˆ zuhˆ tawˆ la tuˬ ve, mawꞈ k'aw hk'aw maˇ tawˆ kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw nawˬ k'a muiˬ hkawˇ k'a ve teˇ ceuˬ tawˆ la tuˬ ve, htaꞈ ma pa taw le, dawˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw gaˬ la ve pa taw yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai leh bon ca lawˬ k'o, nawˬ nyi ma nyiˉ ve hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ ve kaꞈ lawˬ k'ai tuˬ yoˬ. K'awˇ ehˍ lawˬ ehˍ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ g'a tuˬ yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh teˇ geh awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve pa taw, shu ve awˬ lawn nawˬ g'a shiˍ ve, nawˬ ve awˬ lawn shu g'a k'oˆ piˇ ve awˬ chawˇ g'a muiˬ daꞈ leh, hto, ngaˬ aꞈ kehˉ tuꞈ hkanˍ jaˇ ve chaw kaꞈ cawˬ sheˍ law tehꞈ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ kaꞈ cawˬ la ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha geh k'ai htaˇ hk'a peu-eˬ teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ te leh chiˇ mvuh g'a ve, k'a muiˬ liꞈ chi ve htaꞈ teˇ geh hpeuꞈ leh k'a yuˬ mehˍ k'o, hk'a peu-eˬ awˬ moˍ lonˉ hpoˆ k'a ve, mawꞈ k'aw meuˇ ceh meꞈ gaˇ ceh ceh ngaˇ leh k'a ve mehˍ, nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh hk'a dehꞈ zuhˆ k'a ve, awˬ moˍ lonˉ teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve, hk'a peu-eˬ hawꞈ daꞈ ve, hk'a peu-eˬ cawˇ daꞈ ve k'oˆ ve awˬ heˆ htaꞈ maˍ laˇ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ g'a ve, tawˇ yaw daꞈ ve naꞈ uˉ te daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ g'a ve, hkawꞈ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon vawˆ ciˇ taˍ leh henˇ yuˬ kuiˬ k'awꞈ cawˬ la ve, ca dawˇ maˇ tawˆ a ve, yaꞈ nyi awˬ bon hkawˇ chi g'a kaˇ leh ngaˬ nyi ma co a, chi hk'e awˬ g'aˇ k'awꞈ g'a ve k'oˆ leh awˬ g'aˇ g'a tuˬ teˇ maˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a ve, hiˉ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ la leh, venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ la ve le. Chaw htaꞈ na g'a piˇ leh, venˇbaˆ hpehˇ ve cawˬ la pa taw, venˇbaˆ maˇ taˍ daꞈ ve pa taw, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ maˇ la ve, awˬ nu hiˉ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ bon yehˬ lo k'ai tcuh pa taw, G'uiˬsha hk'aw lo uiˍ la leh ha lehˬ ve pa taw, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon nyi hk'aˇ suh tuˬ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve hk'awˇ haw ve maˇ cawˬ tuˬ hpehꞈ la ve, k'awˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha tanˇ piˇ ve hk'e le, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ ve, bon lawˬ puiˉ paˍ k'o bon lawˬ ve, yonˍ paˍ k'o yonˍ ve, chiˇ mvuh puiˉ paˍ k'o chiˇ mvuh ve, a shu yawˇ te puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'ai leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'a ca yehˇ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ la ve ceh tiˉ mehˆ sheˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ k'oˆ ve beˆ maˍ laˇ ve, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a ve. K'o awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ k'oˆ chi hpu shi vuiˬ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Hpu shi vuiˬ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Awˬ yanˇ teˇ hkui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui a htaˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve, caˇ k'oˆ maˇ peuˬ ve biˇ jaˇ maˇ jaˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw G'uiˬsha htaꞈ ca ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, G'uiˬsha geh k'ai ve chi ngaˬ hui hk'a dehꞈ awˬ yanˇ piˇ tuˬ, a yiˇ hk'a dehꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ 19 ka naˉ 27 k'o, Aˍbraˍhanˍ k'o mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve ceˇ. Ca taw yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a biˇ hk'a shiˆ cawˬ chehˇ ve. Yawshuˍ liꞈ ka naˉ ve 24 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Yawshuˍ k'oˆ ve, Ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha chi ve htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ ceˇ. Yawshuˍ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ yehˬ k'a bon lawˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ ve tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve. Chiˇ mvuh lehˬ 122 awˬ tawehˉ 1 hk'aw lo hkeuꞈ G'uiˬsha ve yehˬ lo ngaˬ hui k'ai tehꞈ k'oˆ laˇ htaˇ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha geh ve yehˬ lo k'ai k'oˆ k'o, bon yehˬ k'ai tuˬ, bon yehˬ taˆ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ ca pui tuˬ awˬ pon k'oˆ ve, nyi ma hk'aˬ htaˆ kaꞈ tu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ha lehˬ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chi teˇ nyi htaꞈ daꞈ piˇ kehˬ piˇ ve hk'e, awˬ nyi chi teˇ nyi htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ taˍ ve pa taw, cuˇ yiˍ hk'aˬ ma cawˬ cawˬ, hpu shi hk'aˬ ma cawˬ cawˬ, kanˉ hk'aˬ ma maˇ kaꞈ maˇ, hk'aˬ hk'e k'awꞈ chehˇ kaꞈ chehˇ, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te, nawˬ leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, shinˉ nyi teˇ nyi chi daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve hk'e, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ nyi hpehꞈ pa taw, nawˬ teꞈ chiˉ kanˉ maˇ g'a te. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ nawˬ g'a te tuˬ ve, chi ve htaꞈ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ ve hk'e, bon yehˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ hui bon hkawˇ na g'a ve awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ leh cuˇ cuˇ htaꞈ ma cuˇ cuˇ ngaˬ hui bon lawˬ hpehꞈ ve hk'e, bon yehˬ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, bon yehˬ k'ai leh bon yehˬ awˬ hk'aw lo mui taˍ leh, awˬ to pui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ bon lawˬ ve, maˇ te maˇ hpehꞈ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ shiˉ le le k'oˆ chehˇ ve, shinˉ nyi htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, bon yehˬ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo, ce k'ai ve yawˇ k'ai ve k'oˆ ve maˇ cawˬ, uiˍ la mvuh la ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo caꞈ poˍ k'oˆ ve teˇ mvuhˇ hpeuꞈ lo poˬ toˇ ve caꞈ poˍ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw ngaˇ nyi leh te a ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ le. Weber tehꞈ meh leh Olibright k'oˆ ve awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ g'aˇ caꞈ poˍ htaꞈ te tawˆ ve, caꞈ poˍ htaꞈ te tawˆ g'a-oˬ meh tehꞈ k'oˆ ve awˬ hkawˇ Spain ve le, Spain mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lonˉ g'a kaˇ htaˇ, oˇ ha lawˬ mehˍ yaꞈ nyi a, shaˉ naˆ kanˉ maˇ te pa taw, Olibright awˬ viˉ awˬ nyi te a ve caꞈ poˍ g'aꞈ maˍ laˇ mehˍ k'oˆ leh kuˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi chaw shinˉ nyi hpehꞈ ve law ceˇ. Jawˇmawˇ lonˉ, yaꞈ nyi shinˉ nyi hpehꞈ pa taw ngaˬ hui te tawˆ taˍ ve caꞈ poˍ chi a g'aꞈ maˍ laˇ maˇ hpehꞈ. Nawˬ jawˇmawˇ hpehꞈ kaꞈ nawˬ hui hkawˇ htaꞈ nawˬ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve shinˉ nyi teˇ nyi daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve, a shu yawˇ ve kanˉ, a shu yawˇ ve awˬ lawn maˇ g'a te k'oˆ ve pa taw, jawˇmawˇ nawˬ hkawˇ kaꞈ maˇ na, ngaˬ hui maˇ laˬ tehꞈ k'oˆ leh g'awˬ hk'aˆ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ, paw sha paˍ teˇ hpaˍ, uiˍ la mvuh la ve cuˇ yiˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve, shinˉ nyi htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan leh G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chaw ce k'ai ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ g'uˇ suhˍ lo huˉ yiˍ taˍ leh kanˉ te g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ yaˇ bon maˍ kuiˬ lo k'oˆ taˇ jaw naˍ maˇ sheˍ. Ponˬ laˬ htaˇ chi teˇ hkui Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo ponˬ laˬ ve 10 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ yoˬ naˉ, Barack Obama k'oˆ ve chaw naˆ paˍ teˇ g'aˇ, President k'oˆ ve jawˇmawˇ lonˉ te taˍ ve yawˇ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ Trump naˉ, Trump hk'awꞈ nawˉ teˇ hkui Joe Biden k'awꞈ te chehˇ ve k'o, chaw naˆ paˍ hpehꞈ ve Barack Obama awˬ hpawˇ miˇ ma k'a muiˬ liꞈ ka taˍ leh, oˇ bon yehˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ mui taˍ leh, awˬ g'aˇ hk'a g'a te leh G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh chehˇ ve, shinˉ nyi k'o shinˉ nyi tehꞈ hk'a dehꞈ shawˍ leh hk'a dehꞈ g'aˇ jehˇ leh G'uiˬsha hkawˇ hk'a na leh G'uiˬsha geh bon hk'a dehꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve chaw k'oˆ chaw, a shu yawˇ kanˉ te ve awˬ taˍ poˍ e leh jehˇ-oˬ kaꞈ G'uiˬsha chaw hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ chehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, bon yehˬ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui G'uiˬsha geh k'ai tuˬ pon mawˬ g'a ve awˬ hoꞈ ha teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ kaˬ le le chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha aˉ hk'aw k'ai chehˇ, aˉ hk'aw chehˇ leh bon lawˬ kaꞈ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai leh bon ca lawˬ ve hk'aw, awˬ bon g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ, bon yuˬ ve, bon lawˬ tuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon kanˉ teꞈ chiˉ taˇ te. Nawˬ awˬ pon teꞈ chiˉ taˇ dawˇ nyi. Caꞈ htaꞈ hoˆ teh ve hk'e le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˉ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ teh taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpawˇ lo nawˬ nyi ma co ha teꞈ la nawˇ la leh yaꞈ nyi nawˬ a shaꞈ teꞈ ve k'o, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh htaˇ G'uiˬsha kaꞈ nawˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teh laˇ tuˬ ve, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh htaˇ G'uiˬsha kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ nawˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ htaˇ G'uiˬsha kaꞈ nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ ve, chi pa taw teˇ ceuˬ le le awˬ pon awˬ bon g'a tuˬ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ bon chi ve htaꞈ hk'a g'a ca yuˬ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw, awˬ nyi awˬ suhˉ g'a nawˇ la peuˬ, g'a zuhꞈ nawˇ la peuˬ, daꞈ ve awˬ nyi kaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ, daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mi peuˬ. Shinˉ nyi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui bon yehˬ k'ai bon lawˬ cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ, liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve hk'a shuˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi shinˉ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve yehˬ hk'a hk'aw cawˬ ve kanˉ htaꞈ teh taˉ leh veuꞈ jiˇ k'aˇ jiˇ leh, k'a muiˬ liꞈ caˇ liꞈ ka leh hpu taˇ shiˉ taˇ ka leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ k'ai leh bon lawˬ leh G'uiˬsha kanˉ htaꞈ te ve pa taw, ngaˬ hui chehˇ taˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo ngaˬ hui te ve bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leuˉ leh awˬ g'aˇ cawˬ leh uiˍ la mvuh la ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a tuˬ ve lehˬ, teˇ nyi te leh hkawꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui kanˉ te ve htaꞈ pa taw awˬ bon g'a ve maˇ heˆ lawˬ. Shinˉ nyi teˇ nyi htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˇ yaˇ leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, awˬ bon g'a ve awˬ bon yuˬ ve awˬ nyi lehˬ, teˇ nyi te leh hkawꞈ nyi hk'a gaˬ maˇ heˆ. Shinˉ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve tehꞈ teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh, awˬ bon maˇ g'a ve chaw maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ k'ai leh bon lawˬ leh oˉ k'oˍ pui leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le awˬ hk'aw lo sheh k'ai chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˍ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ teꞈ la nawˇ la ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ bon yehˬ k'ai leh bon lawˬ leh hpu taˇ taˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ te pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ leuˉ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ la hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi bon lawˬ ve bon lawˬ hkawˇ chiˇ mvuh hkawˇ htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh miˬguiˬ chi hk'oˆ biˇ la leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ lo htawˇ biˇ la tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ hk'aw yehˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh yehˬ hk'aw g'a chehˇ taˍ ve maˇ k'oˆ, bon yehˬ laˬ gaˬ ve maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kawˇ nyi ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haˉ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh pa taw, G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ yehˬ k'a teˇ deˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Daꞈ ve kanˉ te kuiˬ teˇ kaˬ le le lo haiˬ ve neˇ haiˬ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ luˬ tuˬ te chehˇ ve pa taw, neˇ haiˬ va awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ yaw leh G'uiˬsha a loˍ hk'aw lo huˉ yiˍ g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Naˬ ve chaw k'o gu na laˇ leh dawˇ haˍ ve chaw k'o dawˇ sha ve piˇ laˇ. Awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ cuˇ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve hk'e awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ awˬ pon gu hehˇ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve pa taw, dawˇ pawˍ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve bon lawˬ ve chiˇ mvuh ve sheh k'ai ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve taˇ tuˬ ceh hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, g'a nuˇ kuiˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ la tuˬ leh loˍ ve awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ hk'aw shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Jawˇmawˇ lehˬ yawˇ shehˍ hpaˇ yoˬ. Ngaˬ teˇ chi lo tuˬ maˇ cawˬ ve, zuhꞈ mvuhˇ naw leh ve a caˇ kuiˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ htaꞈ ceh tcuh taˍ laˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh dawˇ chiˇ mvuh, dawˇ haˍ kawˆ tuˬ hk'aw lo bon ve g'a k'oˆ ve, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve, venˇbaˆ yaˇ